Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, mamak-mamak, dunsanak sadolahnyo, untuk manjawek video yang sebelumnya tentang minta duduak bakarilahan dari Sipangka Sutan Rajo Endah ka Sutan Bandaro Sialek. Jadi, caro manjaweknyo bantuak iko. "Lah sampai Sutan Rajo Endah?" Jawek Sutan Rajo Endah, "Alah, Tuan." "Di ambo indak tarago sambah manyambah, jo rundiangan juo, Tuan ambo jalang, mau dimintak kapado niniak dengan mamak, sarato ipa dengan bisan, angku nan tuo-tuo, sarato Sialek tangah rumah, lai ka dalam adaik nan itu, ado Tuan?" Dalam adaik. Dek lai takato dalam adaik, alah nan manjadi buah rundiang Tuan bakeh ambo namonyo kini ko magak di malam nan samalam nangko, pihak Sipangkalan sidang nan bapangka karajo nan bapokok, alah mancari ari nan baiak kutiko nan elok. Ari nan baiak pun lah datang, kutiko nan elok pun lah tibo. Dima di ari nan kapatang, alah dilapeh nan capek kaki nan ringan tangan, ka nagari nan bajorong, ka kampuang nan baumpuak, untuak mamadahkan padah, malegakan carano, manyiriah jo rokok nan sabaratang, untuak mangisahkan niniak dengan mamak, ipa dengan bisan, angku nan tuo-tuo, sarato Sialek ka tangah rumah gadang nangko. Dima di ateh itu baliau alah manyamporonoi. Ateh disamporononyo kok kasiak taserak alah dipijak, janjang dinaiak-i, bandu alah didamiak, lapiak takambang alah dikadoh-kadohi, alah sanang ati Sipangkalan. Limbak nan daripado itu, alah manjadi parmintaan dari silang nan bapangka karajo nan bapokok. Satantangan duduak baduo tabagi, nan partamo duduak bajuaroi, nan kaduo duduak bakarilahan. Parmintaan dari silang nan bapangka karajo nan bapokok malalui ambo namo kini tu mintak duduak bakarilahan. Pintak buliah kandak balaku. Kan iyo baitu nah tu, Sutan Rajo Endah? Iyo. Dek ma Sutan Rajo Endah? Sampai. Sabanyak lindungan Sutan Rajo Endah nan ka tangah itu, iyolah basasak rumah nan gadang, alah basasak batingkok pulo. Alah taracak di dalam undang, alah tasubuik dalam limbago. Limbak nan daripado itu, magak nan ka buah barinyo, bak pituah di nan tuo juo, kato surang dibulek-i, kato basamo dipaiyokan. Rundiangan Sutan Rajo Endah nan tanta bakeh ambo kok kateh ka ambo bawok maninggadah, ka bawah lawok manakua, suok kida ka bawah lawok bahan baiyo. Kok ka bukik ka ambo dakikan, ka lurah ka ambo turuni, ka ambo carian angin nan salasai, aia nan janiah di sayak nan landai. Mananti Sutan Rajo Endah sakutiko. Itulah rundiang dianta ka Sutan Rajo Endah. Itulah nyo, sanak saudara, itulah jawabannyo. Nanti lah.